สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve, gaˬ la peuˬ le naˍ, gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le naˍ, choˬ paˉ oˇ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aw laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ mehˍ awˬ bon te leh. Yaꞈ puiˉ chi mehˆ maˇ mawˬ daꞈ dawˇ leh mehˆ kehˬ maˇ keu-a ve law. Mehˆ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ le. Mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ yuˬ taˆ e la. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, chaw paˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw paˉ paˉ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ paˆ k'o leh, ngaˬ ve Facebook htaꞈ maˇ mawˬ e, teˇ pawˆ leh mawˬ mehˍ. Awˬ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la-oˬ law le, teˇ hkui teˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ heꞈ mehˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ tawˇ yaw chehˇ ve chehˇ chehˇ leh aˬ miˍ suh laˇ ve law k'oˆ ma, hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ naꞈ uˉ te chehˇ kaꞈ, te maˇ hawˉ aˉ taˇ le, maˇ puiˍ aˉ taˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ, k'ai yoˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ le. Aˬ miˍ suh laˇ ve law k'oˆ ma, aˉ meh haˉ htaˇ. Hk'e te leh gawˬ lehˬ teˇ pawˆ teˇ k'ai heꞈ ve naˉ. Gawˬ lehˬ k'ai sheˍ ve mehˍ. Gawˬ lehˬ k'ai sheˍ ve mehˍ le, aˉ meh haˉ htaˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ, oˇ teˇ ha leh hiˉ chi ngaˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. YouTube paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ, k'e yoˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ le teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ aˬ miˍ sa laˇ ve htaꞈ pa taw naꞈ uˉ te kaꞈ maˇ peuˬ aˉ taˇ. Pfuhˇ tiˍ awˬ lawn k'oˆ a te ve awˬ maˇ g'a k'oˆ peuˬ aˉ taˇ le aˉ meh haˉ htaˇ, aˬ miˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, k'e yoˬ kaꞈ maˇ g'a k'oˆ aˉ laˇ le teˇ g'aˇ le le aꞈ kaꞈ, laiˉ g'aˇ dawˇ chehˇ hehˉ aˬ ma te leh chehˇ chehˇ kaꞈ a moˍ pehˆ dawˇ hehˉ le. Aˉ meh haˉ htaˇ aˬ miˍ suh laˇ leh oˇ hk'e k'ai heˍ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ moˍ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ, gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh a, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, awˬ bon te leh a, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o naˉ, maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ le. Chi paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh a. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ. Teˇ kaꞈ teˇ ti yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ceˇ. Sa taˇ law na mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ kaꞈ feu taˇ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi awˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ law laˇ k'oˆ ma le, hiˉ ha leh ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, awˬ bon uiˍ jaˇ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu taˆ laˇ ve kaꞈ teˇ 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 ceˇ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ, teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi ma suhˍ ehˉ maˇ k'oˆ, mawˬ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu taˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ, dawˇ e suhˍ kehˍ hpawˇ kaꞈ, a lo, saˍ sai hpawˇ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ ha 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 ceˇ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Gaˬ laˇ oˬ mehˍ, law chehˇ a ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, kuˬ lawˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ leh awˬ ha lehˬ jaˇ ceˇ, ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Liꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ viˉ paˍ caˬ htawˇ caˬ la kaꞈ le, caˬ la kaꞈ, kaꞈ tuˬ ehˉ piˇ la laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ kaˆ a heꞈ ceˇ, poˬ htoˇ hpehꞈ gaˇ tcuhˍ a. Huiˍ hkiˬ liˇ maiˍ ceˇ maiˍ awˬ tsuhˇ tehꞈ a gaˇ tcuhˍ le. Nawˉ niˆ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn le, nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh, Huiˍ hkeh liˇ maiˍ paˇ awˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ heˆ ceˇ mehˍ. รัชนีกรนามิ ใส่ไต่ไต่ aˉ meh aˉ htaˇ hk'a leh maˇ g'a na ceˇ, พระมิตรพ่อ สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ le, kanˉ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ mehˍ ceˇ, awˬ viˉ ma na taiˉ kaꞈ le, awˬ viˉ Saraˇ meh kaꞈ ได้ยินชัดแล้วจ้า ceˇ, mawˬ neˇ suhˍ viˉ ehˉ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ viˉ paˍ Caˬ heh haˉ raˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, nyi ma suhˍ awˬ haꞈ ehˉ laꞈ sheh haiˉ k'oˆ gaˇ ve le, chi hk'e te laˇ k'o haiˉ le, haiˉ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le haiˉ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like le, nyiˇ g'aˇ nyiˇ like, shehˆ g'aˇ shehˆ share, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkeh taˍ k'ai yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a miˇ la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh faꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve mehˍ. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi 29 nyi yoˬ. Chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 2 ha pa February ha pa le awˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ htaˇ 29 nyi cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ htaˇ leh le 29 nyi cawˬ ve ceˇ. Awˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh ngaˬ hui le 2 ha pa February ha pa 29 nyi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi tuˬ yoˬ. Hk'e k'o 28 nyi le awˇ hk'awꞈ peuˬ aˉ k'o ngaˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ law k'o 29 nyi k'awꞈ loꞈ-e ve naˉ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ 2 ha pa February ha pa kaꞈ yaꞈ nyi leh aˉ ve yoˬ le. 29 nyi awˬ hk'aw lo leh aˉ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ poˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. 2024 hk'awꞈ kaꞈ 2 ha pa k'awꞈ yehˇ peu-eˬ la yoˬ law mehˍ. 10 ha pa teˇ leuˉ-oˬ mehˍ le. 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ peu-eˬ tuˬ ve kaꞈ, teˇ hk'awꞈ ve 12 ha pa le. Hk'e k'o 2 ha pa yehˇ k'ai-oˬ naˉ, 10 ha pa ceh tiˉ leuˉ-oˬ ve yoˬ. Naˍ liꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, lawˬ k'a ehˉ hk'a suhˍ yaꞈ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo maˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve hk'a shuˍ, poˬ k'ai peuˬ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ le ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a taˍ ve naˍ liꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a hk'awꞈ lawˬ lawˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˆ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ tcuhˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, le teˇ g'aˇ teˇ comment กดไลค์ กดแชร์ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve 24 ชั่วโมง g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ le haw ve awˬ shaˉ le haw ve awˬ shaˉ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ luꞈ la chehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ kaꞈ teˇ te law k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ awˬ lawn nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดอุตรดิตถ์ le จังหวัดกำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceh tiˉ law mehˍ. เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ suhˍ kaꞈ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ, haw ve awˬ shaˉ law k'o, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ zuhˆ a ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ haw ve awˬ shaˉ 37 taˍ leh 39 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ cawˬ law le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 10 เปอร์เซ็นต์ cawˬ law, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. 100 ve aꞈ 20 เปอร์เซ็นต์ hk'e le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le gaˬ la tuˬ ve ha pa suhˉ 1 nyi taˍ leh 3 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ cawˬ law le 10 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ lehˬ ha pa suhˉ 2 nyi taˍ leh 3 nyi law k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 20 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ, เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน maˇ heˆ law le mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก กำแพงเพชร hpawˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve le awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laiˉ peuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh le teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ jaˇ kaꞈ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ chaweh dawˬ leh le caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ la ve yoˬ le. G'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo le hk'a dehꞈ nyi shawˍ caˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn peu teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ laˬ ve law k'oˆ ma. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ shaˍ tiꞈ taˍ leh k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, a cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ ve maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ ve liꞈ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw laˬ leh le QR code piˇ laˇ ve naˉ, chi ve สแกน leh ข้อมูลรายละเอียด teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ k'oˆ leh le, chi hk'e teˇ hpaˍ liꞈ te leh aˉ hk'aw feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, โทรศัพท์มือถือ yuˬ leh QR code teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ สแกน mehˍ. A ma te le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui Saˍ kehˍ ve law k'o le, neˉ hui ve hkawˇ mvuh teˇ hpaˍ shu chawꞈ yuˬ k'ai peuˬ la ve, awˬ leh meuˇ law k'o ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baˬ ehˉ a tcuhˉ keu taˍ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ shu yuˬ k'ai peuˬ la ve yoˬ le. Chaw hk'aw neˉ hui ve ระบบฐานข้อมูล awˬ hk'aw lo hk'awˇ loꞈ e leh, neˉ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baˬ chi maˇ heˆ haꞈ shaˉ taˍ ve kaꞈ le hk'a peu-eˬ shu hk'awˇ yuˬ k'ai la ve yoˬ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, internet hpaw piˇ a leh โทรศัพท์ awˬ hk'aw meh le, แอปธนาคาร teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu tawˆ e ve teˇ liˇ tawˇ lawˇ yoˬ ceˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ g'a yuˬ tawˆ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ hpu tawˆ e ve teˇ liˇ tawˇ lawˇ k'ai ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ laˬ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o yawˇ laˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, liꞈ te laˬ ve ceˇ. A cuˇ yaꞈ shaˉ naˆ awˬ ve liꞈ maˇ heˆ kaꞈ ธนาคาร awˬ ve liꞈ te leh aˉ hk'awꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh QR code teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui taˇ saˍ kehˍ ceˇ mehˍ le. Chi ve kaꞈ hiˍ leh hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ maˇ g'a sho k'ai tuˬ naˉ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le ค่าฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ceˇ mehˍ. Le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ kehˬ-oˬ law mehˍ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ yanˇ te g'a ve lehˬ, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย teˇ hpaˍ keu ve le chi teˇ hpaˍ kaꞈ ga laˇ g'a heˆ ve yoˬ. Tcuhˍ yehˇ a naˍ maˇ k'oˆ, โควิด a naˍ kaꞈ maˇ mehˆ heˆ naˉ le. โควิด kaꞈ cawˬ, tcuhˍ yehˇ lonˉ a naˍ kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui law k'o le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le ค่าฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ k'ai leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ k'awꞈ heuˆ la chehˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui lehˬ le เขตอุทยาน teˇ hpaˍ law k'o lehˬ nawˬ hui hehˆ puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ, faˆ ngaˆ ca bawˆ caˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. เขตอุทยาน awˬ hk'aw lo shu muiˉ la ve mehˍ, htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu leh muiˉ kaꞈ muiˉ la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo ca caˇ ve naˉ le mawˇ ca hawˇ ve, piˉ g'awˇ mawꞈ shuˍ juˆ hawˇ ve maˇ k'oˆ le hpaꞈ vaˉ hpeuˆ hawˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hehˆ puiˉ hk'aw hpaꞈ vaˉ hpeuˆ hawˇ ve maˇ k'oˆ le piˉ g'awˇ mawꞈ shuˍ juˆ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le hehˆ puiˉ hk'aw maˇ loꞈ e heˆ htaˇ awˬ meh keu tcuh ve ceˇ, awˬ meh g'awˆ ve naˉ le ลงทะเบียน heˆ htaˇ leh loꞈ e tcuh ve ceˇ. A ma ve aꞈ faˍ ve le k'oˆ k'o le hehˆ puiˉ hk'aw ca caˇ g'aꞈ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ naˉ le aˬ miˍ maˇ g'a hk'awˇ tuˉ keu aˉ laˇ tuˬ awˬ pon le a shu teˇ g'aˇ aˬ miˍ tuˉ keu kaꞈ g'aꞈ ca sha tuˬ awˬ pon naˉ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hehˆ puiˉ hk'aw lo piˉ g'awˇ mawꞈ shuˍ juˆ hawˇ ve maˇ k'oˆ le hpaꞈ vaˉ caˍ hpeuˆ hawˇ ve chi teˇ hpaˍ hehˆ puiˉ hk'aw loꞈ e ve law k'o, teˇ a hpeuˇ le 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 awˬ meh g'a keu ve ceˇ, awˬ meh keu aˉ leh loꞈ e tcuh ve ceˇ. Maˇ ca caˇ k'o maˇ g'a caˇ le ngaˬ hui ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ na g'a ve law le maˇ ca caˇ k'o maˇ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hehˆ puiˉ hk'aw lo le hpaꞈ vaˉ hpeuˆ ve piˉ g'awˇ mawꞈ shuˍ juˆ hawˇ gaˇ ve law k'o, awˬ meh hk'a dehꞈ g'a keu aˉ leh loꞈ e ve ceˇ. Le hk'e k'o, miˉ jawꞈ maˇ k'oˆ faˉ hkiꞈ teˇ hpaˍ maˇ g'a pfuhˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hehˆ puiˉ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ teˇ hpaˍ taˇ tuˉ keu mehˍ. Hkawˇ hpiˆ hehnˇ jaˇ mehˍ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ meunˍ awˬ shehˉ awˬ laˬ g'aˇ g'a naˬ g'a hkanˍ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu jaˇ leh a shaꞈ g'a suh k'ai ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui lehˬ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ k'oˆ ve yoˬ. Hehˆ puiˉ hk'aw ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ leh hteuˉ te ve law k'o naˉ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chaw hpu va kanˉ hk'a gu a ve daꞈ jaˇ k'oˆ ma le. Maˇ tuˉ maˇ hpehꞈ ve law k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo application ไทย ไฟดี le ไฟดี k'oˆ ve naˉ, oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e leh nawˬ hui maˇ tuˉ heˆ htaˇ shehˆ nyi g'uˇ suhˍ a hkawnˍ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ nawˬ hui chehˇ taˍ ve a hpeuˇ awˬ hk'aw lo a hkawnˍ ca lawˬ e hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ a hkawnˍ lawˬ leh maˇ tuˉ tcuh laˇ k'o maˇ g'a tuˉ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiˆ mui duˬ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ ca vaꞈ le le kaꞈ g'a haꞈ shaˉ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, le luˬ ve seˆ ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shuˆ k'ai ve, maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ จังหวัด le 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 นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve a shu yawˇ chehˇ taˍ ve จังหวัด awˬ hk'aw lo ve ผู้ว่า le g'a nyi haꞈ shaˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ ผู้ว่า teˇ caˉ law k'o le, teˇ อำเภอ le le นายอำเภอ geh k'awꞈ gaˬ e ve le, นายอำเภอ law k'o teˇ ตำบล le le ve a le, กำนัน teˇ hpaˍ geh k'awꞈ gaˬ e ve le, teˇ ตำบล le le awˬ hk'aw lo ve กำนัน teˇ hpaˍ law k'o teˇ hk'aˆ le le ve a le, hk'aˆ sheh teˇ hpaˍ geh ผู้ใหญ่บ้าน geh k'awꞈ gaˬ e ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh haˆ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, กรรมการ kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve hpawˇ, yawˇ hui jeˬ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ gu chehˇ ve le peuˬ laˇ ve, teˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ jeˬ daꞈ-oˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ ve naˉ. Hk'e te leh le teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, guiˇ toˇ, hkehˉ chaw guiˇ toˇ la maˇ ve le guiˇ kuiˬ daꞈ ve จังหวัด teˇ hpaˍ law k'o naˉ le awˉ lawˉ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 10 จังหวัด le, จังหวัด hk'aˬ ve hk'aˬ ve geh a ve naˍ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ, a ciˉ nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui ceˇ mehˍ kaꞈ, teˇ จังหวัด geh a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hkehˉ chaw guiˇ la maˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ naˉ hk'e k'o, hk'aˬ hk'e maˇ e taˆ g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le 26 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ leh awˬ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh, 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw guiˇ la maˇ jaˇ ve le จังหวัด teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ piˇ k'ai tuˬ ve hk'aˬ ma taˆ tuˬ ve teˇ pawˆ le kanˉ ga caˇ ve hpawˇ g'aˇ hpfuhˇ hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve กรรมการ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh le awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ k'oˆ ve yoˬ naˉ le kanˉ ga caˇ leh g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ k'ai tuˬ ve. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ shiˍ gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le ngaˬ hui chehˇ a ve จังหวัด kaꞈ awˉ lawˉ g'aˇ hpfuhˇ taˍ piˇ k'ai taˆ piˇ k'ai tuˬ ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo geh maˇ geh a ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ shiˍ gaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'e k'o teˇ geh na mehˍ le 10 จังหวัด ceˇ mehˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw loꞈ la leh guiˇ maˇ ve naˉ le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ awˉ lawˉ taˆ piˇ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ naˍ baˬ teˇ teˇ kaꞈ hk'aˬ hehˉ le nawˬ hui dawˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ yoˬ le กรุงเทพ venˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo กรุงเทพ kaꞈ teˇ จังหวัด le กรุงเทพ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ naˉ le hk'e k'o กรุงเทพ le peuˬ aˉ law k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ hehˉ heˍ le nawˬ hui dawˇ k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ law na tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le จังหวัดภูเก็ต ceˇ ภูเก็ต hpawˇ chi laˇ tsuhˇ g'uiˬ daꞈ jaˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh naˍ baˬ shehˆ le จังหวัดชลบุรี hpawˇ ceˇ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ daꞈ ทุเรียน mehˍ เงาะ suhˍ mehˍ le ลองกอง mehˍ มังคุด mehˍ ve le จังหวัดชลบุรี hpawˇ peuˬ aˉ k'o naˍ baˬ shehˆ teˇ จังหวัด law k'o เชียงใหม่ venˇ yoˬ ceˇ le เชียงใหม่ venˇ hk'aw teˇ pawˆ laˬ leh ca guiˇ laˇ, ca guiˇ laˇ le เชียงใหม่ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ teˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le g'aˇ hpfuhˇ taˆ piˇ k'ai tuˬ ve 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo geh a ve naˉ. Peuˬ aˉ k'o le จังหวัดสุราษฎร์ธานี hpawˇ ceˇ k'awꞈ peuˬ taˉ k'o จังหวัดกระบี่ สงขลา พังงา ประจวบคีรีขันธ์ leh จังหวัดระยอง ceˇ maˇ oˬ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ cawˬ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ chaw shu guiˇ la maˇ ve จังหวัด hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, 10 จังหวัด ve chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ le kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ taˍ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด g'a ve maˇ shuˍ daꞈ taˍ le g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve g'a ve maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ le hk'a peu-eˬ kaꞈ 3 ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo 26 nyi htaˇ teˇ pawˆ le กรรมการ kanˉ ga caˇ hpawˇ g'aˇ hpfuhˇ taˆ ve hpawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le เชียงใหม่ hk'aˬ ma e taˆ cawˇ naˍ, กรุงเทพ hk'aˬ ma e taˆ piˇ cawˇ naˍ le จังหวัดภูเก็ต hk'aˬ ma taˆ tuˬ naˍ le chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha lehˬ a le ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ 10 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve geh a ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ hkehˉ chaw guiˇ la maˇ ve teˇ จังหวัด hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o hk'aˬ ma taˆ laˇ tuˬ naˍ le chi teˇ hpaˍ law nyi a ve teˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chi hk'awꞈ 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Taˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma e g'a naˍ maˇ suhˍ naˉ, hk'aˬ htaˇ e taˍ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ lawˬ na mehˍ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le le geh lo le daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ถุงดำ k'oˆ ve htaˇ hk'a yaꞈ keu tuˬ ve, ถุงดำ k'oˆ nawˬ hui saˍ laˇ. Htaˇ hk'a yaꞈ keu tuˬ ve htuˉ naˆ tawˆ-e ve le a ciˉ maˍ laˇ le awˬ ha kaꞈ, awˬ hkawˇ ceh k'oˆ k'o, a ciˉ hk'a dehꞈ le nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ naˉ. Chi htaꞈ pa taw awˬ ha kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ถุงดำ k'oˆ ve naˉ chi teˇ hpaˍ chaw htaˇ hk'a yaꞈ keu tuˬ ve htuˉ hpehꞈ ve naˉ, พลาสติก hpehꞈ ve k'oˆ lo naˉ le htaˇ hk'a yaꞈ keu tuˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ keu baˬ tuˬ ve htuˉ yoˬ le. ถุงดำ k'oˆ ve le Htaiˇ hkawˇ law k'o, hk'e k'o ถุงดำ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ keu caˇ ceˇ. A maˇ te le k'oˆ k'o le ถุงดำ chi teˇ hpaˍ lehˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ kehˬ ceˇ mehˍ le, maˇ daꞈ kehˬ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˇ yuˬ keu ceˇ mehˍ le, taˇ yuˬ keu caˇ ceˇ. Caˬ hk'a maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ laiˉ yaꞈ ถุงดำ k'oˆ ve le htuˉ naˆ tawˆ-e ve, พลาสติก naˆ tawˆ-e ve htaˇ hk'a yaꞈ keu baˬ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ mawˇ taˇ keu caˇ ceˇ. A maˇ te le k'oˆ k'o le, maˇ daꞈ ve le สารเคมี teˇ hpaˍ nehˇ-a ve cawˬ ve ceˇ. Kawˆ tuˬ uiˍ ve maˇ daꞈ ve สารเคมี teˇ hpaˍ nehˇ-a ve ceˇ mehˍ le, ngawˇ-a ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui caˬ hk'a keu caˇ ve law k'o caˬ hk'a nehˇ chi veu ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˬ hk'a law k'o ngaˬ hui awˬ k'awꞈ te caˇ k'o le, teˇ pawˆ te caˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ tawꞈ ma สารเคมี teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ yuˬ loꞈ-e ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw ถุงดำ k'oˆ ve naˉ le, พลาสติก kaˉ laꞈ poˆ naˆ tawˆ-e ve le htaˇ hk'a yaꞈ g'awˆ keu leh baˬ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˬ hk'a maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ keu caˇ taˇ htiˆ caˇ ceˇ mehˍ awˬ lawn k'o, พลาสติก naˆ tawˆ-e ve htaˇ hk'a yaꞈ keu leh g'awˆ baˬ tuˬ ve chi ve lehˬ maˇ daꞈ kehˬ ceˇ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ k'aˇ ve cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ jaw k'ai mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ caˇ tuˬ meh-a ve maˇ k'oˆ le, laiˉ yaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o พลาสติก kaˉ laꞈ poˆ oˇ laꞈ sheh chiˇ tuˬ ve oˇ ve hk'aw keu caˇ ve, oˇ ve lehˬ chiˆ cuˇ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htiˆ caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ พลาสติก le chiˆ cuˇ-e ve caˇ tuˬ htiˆ caˇ tuˬ htiˆ caˇ tuˬ teˇ yaꞈ cawˬ le, พลาสติก hpfuhˇ-e ve oˇ ve naˉ le, oˇ ve k'o htiˆ caˇ hpehꞈ-aw. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mawˇ keu tuˬ ve le kaˉ laꞈ poˆ k'oˆ ve naˉ, ถุงหิ้ว k'oˆ ve naˉ, oˇ hk'e ve law k'o le awˬ chiˇ meh-a ve maˇ k'oˆ le, chiˆ cuˇ-e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ keu caˇ cawˇ ve awˬ lawn k'o tcuhˉ k'ehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve keu caˇ tuˬ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ tuˬ keu caˇ ve law k'o awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ สารเคมี tcuhˉ k'ehꞈ po htaꞈ te-a ve le neˇ hui caˇ tuˬ awˬ hk'aw lo ngawˉ loꞈ-e k'o, ngaˬ hui awˬ to htawˇ kaꞈ maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hk'e k'o le hk'a dehꞈ tawˆ-a mehˍ le พลาสติก le tcuhˉ k'ehꞈ naˉ le พลาสติก htuˉ peuˬ naˆ tawˆ-e ve htaˇ hk'a yaꞈ keu baˬ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ caˇ tuˬ mawˇ taˇ keu caˇ, maˇ daꞈ kehˬ awˬ tawꞈ ma nehˉ taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ le. Ngaˬ hui chaw laiˉ g'aˇ caˬ hk'a teˇ hpaˍ keu caˇ ve le, maˇ keu caˇ cawˇ ve ceˇ mehˍ le. พลาสติก naˆ tawˆ-e ve htaˇ hk'a yaꞈ g'awˆ baˬ tuˬ ve chi le, maˇ keu caˇ cawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ keu caˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ awˬ lawn sha taˇ piˇ laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ k'awꞈ ka la ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpehꞈ-aw laˇ nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ zuhꞈ htaˇ k'o maˇ zuhꞈ k'oˆ maˬ. Aˬ ma tiˉ te ve lehˬ taˇ hkuiˇ maˇ zuhꞈ ve teˇ moˍ mehˍ. Teˇ hpaˍ awˬ ha nyi ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ aˬ ma te le k'oˆ k'o le, teˇ hpaˍ law k'o le game liꞈ guiˇ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ aˬ ma te ve le, teˇ hpaˍ YouTube nyi ve ceˇ, Facebook liꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ k'o maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ le. Maˇ zuhꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma suhˍ a naˍ, ba vaˉ a naˍ leh le ngaˬ hui g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ ve maw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ luˬ e puiˉ ve ceˇ mehˍ le. G'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ zuhˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw zuhꞈ muiˉ k'a ve awˬ yanˇ law k'o, hk'a dehꞈ zuhꞈ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ le feu laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui le g'aˇ te yuˬ ve mehˍ. g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, haꞈ shaˉ puiˉ k'o chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le. Naˍ la gawˬ la laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ. Yehˬ k'a hk'aw chaw teˇ g'aˇ naˍ laˇ k'o le, laiˉ g'aˇ kaꞈ tuꞈ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˍ laˇ k'o g'a nyi haꞈ shaˉ g'a ca caˍ g'a te caˍ ve naˉ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yehˬ k'a hk'aw teˇ g'aˇ naˍ laˇ k'o hk'a caweh tuꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui laiˉ hpawˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve, maˇ k'oˆ le k'oˆ k'o le, น้ำมันมะกอก le awˬ maꞈ hpaˍ suhˍ le teˇ geh pawˇ daꞈ leh dawˬ ve law k'o, awˬ laˇ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ tawꞈ ma chiˇ baˬ g'a ve le. G'uˇ piˍ hk'aw haˉ pui cawˬ ve htaꞈ le chiˇ baˬ g'a ve k'oˆ leh, le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehˇ tawˆ ve law ceˇ le. Chi hk'e hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Chi ve lehˬ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ mehˍ le chiˇ baˬ maˇ g'a ceˇ le. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ mehˍ le. Social media online hpawˇ le laiˉ g'aˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Hk'e k'o, น้ำมันมะกอก le awˬ maꞈ hpaˍ suhˍ teˇ geh pawˇ daꞈ leh le, awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ hk'aw maˇ daꞈ ve awˬ tawꞈ ma ngawˇ a ve teˇ hpaˍ chiˇ baˬ g'a-o k'oˆ ve chaw ehˍ hk'ehˍ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ ve sa taˇ ceˇ. Hk'e k'o teˇ pawˆ sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve le, a lo maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ pehˬ jaˇ law mehˍ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve sa taˇ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na sa taˇ piˇ laˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ข่าวจริงแห่งประเทศไทย k'oˆ ve naˉ le, sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve มะนาวโซดา le maꞈ hpaˍ suhˍ leh โซดา g'uiˬ teˇ geh pawˇ dawˬ ve law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo le maˇ le a naˍ awˬ shehˍ ma htaꞈ tiˇ pehˍ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e hpehˇ tawˆ ve law ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ kanˉ te chehˇ ve mawˇ leh le สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา hpawˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le maꞈ hpaˍ suhˍ leh โซดา teˇ geh pawˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ g'a k'oˆ ve chaw maˇ heˆ ve sa taˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ มะนาวโซดา chi teˇ hpaˍ lehˬ le hk'awꞈ hk'aw naˍ ve tcuhˍ yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve ceˇ le. Maˇ le a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tiˇ pehˍ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ tawˆ paˍ kaꞈ pehˬ jaˇ k'oˆ ma le. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve naˉ le, awˬ tehˬ ve awˬ lawn chi ma ma cawˬ maˇ k'oˆ le. Maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ tiˉ hpehˇ tawˆ ve le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ laiˉ yaˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ law k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ piˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ sa tiꞈ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ AI k'oˆ ve htaꞈ yehˇ leh awˬ ceh g'aꞈ ca ve ceˇ k'oˆ ma le, chaw heuˆ daꞈ ve maˇ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ. Oˇ hk'e te dawˇ law leh le AI teˇ hpaˍ yehˇ leh awˬ ceh g'aꞈ ca ve ceˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ paw la ve i ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui chaw mawˇ maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ piˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh chaw mawˇ kaꞈ cuˇ zuhˬ ha zuhˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ le a yiˇ te leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ a yiˇ te puiˉ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ le Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lehˬ. Chi htaꞈ pa taw Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw chaw mawˇ maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ paw la ve maˇ maˇ ceˇ, heuˆ daꞈ ve kaꞈ maˇ maˇ leh, chi teˇ hkui le AI k'oˆ ve le, chi ve yehˇ leh le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceh ca ve ceˇ k'oˆ ma. Chi lehˬ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve sa taˇ le สำนักข่าวต่างประเทศ awˬ hk'aw lo yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw 47 จังหวัด cawˬ ve law mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ma teˇ k'o maˇ cawˬ law. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kuˇ htiˇ aꞈ kaꞈ shawˍ ve law k'o, 77 จังหวัด cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw 47 จังหวัด ceˇ. 47 จังหวัด awˬ hk'aw lo le le 31 จังหวัด awˬ hk'aw lo โตเกียว kaꞈ pawˆ a ve ceˇ mehˍ le. AI teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh le awˬ ceh g'aꞈ ca leh yehˬ k'a ca leh heuˆ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ heuˆ daꞈ ve htaꞈ pa taw yaˇ maˇ paw ceˇ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ paw la ve i a laˇ ve naˉ, te te k'o chaw kaꞈ maˇ lawꞈ la ve yoˬ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ kanˉ te caˇ paˍ chaw maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw aꞈ hpaw leh รับสมัคร leh kanˉ te caˇ tcuh la ve kaꞈ laiˉ mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw le, Australia mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw, เกาหลี kaꞈ ไต้หวัน kaꞈ hpaw a ve mehˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw a ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui สำนักงาน le จัดหางาน hpawˇ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ leh k'ai le, บริษัท teˇ hpaˍ ตัวแทน นายหน้า teˇ hpaˍ geh awˬ caˉ daꞈ leh k'ai ve law k'o, hteˇ ve cawˇ ve le awˬ tehˬ awˬ na le awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shoˍ k'ai laˇ g'a ve kanˉ te caˇ tcuh tuˬ ve teˇ hpaˍ, ga laˇ g'a ve บริษัท teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a suhˍ naˉ hk'a dehꞈ te leh, teh taˍ ve บริษัท kaꞈ cawˬ le. Hk'e te leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ ve awˬ moˍ บริษัท teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ e ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te k'ai mehˍ. Leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo AI chi teˇ hpaˍ yehˇ ve ceˇ k'oˆ ma awˬ ceh g'aꞈ ca ve naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, AI k'oˆ ve chi kaꞈ te te k'o, neˇ hui awˬ ta kaˉ kaꞈ k'awꞈ te g'a ve law mehˍ le. Neˇ hui chaw mehˆ hpfuhˇ a loˉ AI chi kaꞈ a lawꞈ lawꞈ cawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hui ve mehˆ hpfuhˇ awˬ ha neˇ hui ve awˬ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te g'a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o AI chi teˇ hpaˍ le, โปรแกรม teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a ve naˉ. Hk'e k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o neˇ hui awˬ ta kanˉ te tcuh kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ le mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha kaꞈ neˇ hui htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ te tawˆ g'a ve law mehˍ. A loˉ cheuˬ jaˇ le AI k'oˆ ve ceˇ le โปรแกรม teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ maˇ g'a yehˇ awˬ naˍ maˇ suhˍ le. Uˉ nawˬ nehˇ chaw yaˇ ve kaꞈ maˇ yehˇ leh aˬ ma kaꞈ เทคโนโลยี caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ yaˇ laˇ k'o chaw yaˇ naˇ naˇ maˇ te laˇ k'o leh meuˇ law k'o leh le, teꞈ chiˉ te maˇ g'a g'a ve kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui law k'o, kaˇ kaꞈ chaw maˇ g'aꞈ awˬ mehˍ le. อัตโนมัติ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai puiˉ ve ceˇ kaˇ kaꞈ chaw g'aꞈ tuˬ maˇ loˍ ve, kaˇ kaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ awˬ caꞈ poˬ kaꞈ ceˇ chaw maˇ yehˇ oˬ ve le. Teˇ pawˆ tiˉ caꞈ hkui a yehˇ ve naˉ a loˬ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la oˬ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ oˬ mehˍ le. Teˇ nyi law k'o lehˬ le, kanˉ te paˍ neˇ hui chaw yaˇ awˬ ta kaꞈ caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ te a laˇ k'o chaw yaˇ kaꞈ kaˇ ce la naˍ maˇ suhˍ le. Kanˉ maˇ g'a te caˇ k'o maˇ g'a caˇ k'o meuꞈ suh yoˬ hehˉ le. Dawˇ haˍ mehˍ le. Aˬ ma kaꞈ caꞈ hkui teˇ hpaˍ ve awˬ heh teˇ ca laˇ k'o le, chaw yaˇ kanˉ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ a laˇ k'o, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ hpaˍ naˉ le heuˆ daꞈ ve i ve htaꞈ pa taw le, AI teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh awˬ ceh g'aꞈ ca tcuh leh awˬ heuˆ daꞈ tcuh ve ceˇ le. Teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ tawˆ la oˬ mehˍ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la oˬ mehˍ le. Chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh aˬ ma aˬ ma kaꞈ vaiˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la awˬ lawn tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ tcuhˉ shaˍ teꞈ teˇ mehˍ le. Ngaˇ nawˉ po hk'aw ngaˇ hkaˆ caˇ ve maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ngaˇ ca caˇ ve kaꞈ shaˍ teꞈ teˇ mehˍ. Iˉ kaˆ k'a la ve mehˍ le, iˉ kaˆ k'a la ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ ngaˇ nawˉ po hk'aw iˉ kaˆ hk'aw le haw jaˇ leh iˉ kaˆ hehˉ geuˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ teꞈ teˇ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ mehˍ le. Chi teˇ ha pa peuˬ aˉ k'o, shawˉ teˇ ha pa, shehˆ ha pa, maˇ chi ha pa gaˬ laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ iˉ kaˆ k'a leh iˉ kaˆ k'a suh ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o haw jaˇ laˇ k'o iˉ kaˆ mawˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ gaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ laweh puiˉ tuˬ kaꞈ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ hk'a suhˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 29 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le haw jaˇ ve haw ve awˬ shaˉ 47 cuꞈ 5 oˬ shaˍ taˆ la ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, shu aꞈ kehˉ haw jaˇ ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve chaw, kuˉ hteˆ hpawˇ le hkeꞈ baˬ naˍ hpawˇ ceˇ yaꞈ nyi le teˇ naˍ liꞈ htaˇ ceˇ 47 cuꞈ 5 oˬ shaˍ ceˇ. A loˍ mvuhˇ cha hk'e taw taw tsuhˆ ve lehˬ le, awˬ shaˍ kaꞈ k'ehꞈ laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ ve law k'o, hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le จังหวัดชลบุรี 46.3 oˬ shaˍ taˆ la ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh จังหวัดภูเก็ต le 42.6 oˬ shaˍ ceˇ. Poˬ htoˇ le haw ve awˬ shaˉ kaꞈ chi hk'e ma ma kaꞈ taˆ la law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve law k'o, uˉ cuˬ pehˆ teˇ hpaˍ cawˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ka toˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ cha tsuhˆ kuiˬ awˬ kanˉ te ve law k'o kaꞈ le, g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawˬ leh a, neˇ hui awˬ to le neˇ hui awˬ to naˉ le, luˬ ve seˆ ve naˬ ve gawˬ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, haw jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ. Awˬ lawn k'o, haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui faˍ taˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ a naˍ lehˬ, g'uˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve a naˍ ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le, caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ leh hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve a naˍ leh le, shehˆ a naˍ teˇ a naˍ law k'o, g'uˇ piˍ cheꞈ naˍ ve le a naˍ. Peuˬ aˉ law k'o le, ไข้ราชสัตว์น้อย k'oˆ ve ceˇ le, jiꞈ hk'aw cawˬ ve mehˍ le, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ hpaˍ. Peuˬ aˉ k'o le, โรคไวรัส ceˇ mehˍ le, ตับอักเสบ A k'oˆ ve ceˇ chi kaꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o, puiˉ caˇ puiˉ buˬ ma le, puiˉ buˬ ma k'oˆ ve yoˬ laˇ. Puiˉ buˬ ma k'oˆ ve le, แมลงวัน k'oˆ ve naˉ le, puiˉ buˬ ma pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ naˉ le, g'awˇ piˍ awˬ nyi te ve a naˍ Htaiˇ hkawˇ law k'o, โรคอหิวาตกโรค k'oˆ ve ceˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ, haw jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaˇ g'a na peuˬ ve law k'o, le awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ le awˬ lawn k'o, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve k'oˆ ve law le. K'awꞈ caˉ leh, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ le k'awꞈ na sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ naˍ laˇ mawˬ le. Chi teˇ ceuˬ mehˍ, baꞈ hk'o co meh hk'aˬ htaˆ loꞈ la tuˬ leh chi teˇ ha pa mehˍ k'oˆ leh le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ naˉ le, ha pa suhˉ teˇ nyi le shawˉ pawˍ loꞈ la ve ceˇ. Ha pa suhˉ teˇ nyi le shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve naˉ le, baꞈ hk'o co k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le hpu taˍ pa caˇ k'ai hpehꞈ ve ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ baꞈ hk'o co cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ law k'o, le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpu loꞈ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui mawˇ pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ dawˇ law-a ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ ha pa ve teˇ ha piˇ laˇ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o shehˆ ha pa maˇ chi ha pa gaˬ laˇ k'o, shehˆ ha g'a ve g'a tuˬ laˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le, ngaˬ htaꞈ na laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ca veu laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve hk'a suhˍ ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo sa taˇ le k'awꞈ ca e laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le k'awꞈ hto maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'aˬ hk'e leh sa taˇ chaw yuˬ teh-a ve le, a moˍ pehˆ k'awꞈ te laˇ ve teˇ hk'e sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Sa taˇ chi kaꞈ hpawˇ vaꞈ heˆ leh mehˍ, chaw paˉ vaꞈ a law le, mawˬ le. Hk'e k'o chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'o co naˉ le hk'aˬ htaˆ taˍ loꞈ la ve le k'oˆ k'o, ha pa suhˉ teˇ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shehˆ ha pa ve awˬ hk'aw lo aˬ maˇ aˬ maˇ g'a tuˬ ve k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ shehˆ ha pa chi awˬ hk'aw lo le awˬ lawˉ teˇ yanˇ ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ naˉ le mawˇ paˇ caˇ tuˬ ve le chaw mawˇ maˇ k'oˆ baꞈ hk'oˆ co cawˬ ve le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ hpfuhˇ mawˇ paˇ caˇ tuˬ loꞈ la ve yoˬ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo peuˬ aˉ leh nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo 100 pa ve hpu 100 100 piˇ laˇ k'oˆ ve, 900 pa hk'a gaˬ ceˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'e te leh 300 pa teˇ pawˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le 300 pa teˇ pawˆ law k'o 1200 pa poˬ hk'e k'o 300 pa awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ a lo chi kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma le a lo paw ve awˬ hk'aw aꞈ kaꞈ k'awꞈ shawˍ laˇ ve a le. Ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 31 nyi, 100 pa January ha pa 2507 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo paw a ve teˇ moˍ le, 2507 hk'awꞈ ceˇ le 2507 htaˇ paw a ve naˉ le awˬ lawˉ teˇ moˍ naˉ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw a ve law k'o le 200 pa taˍ leh 900 pa htaˇ leh le hpu 800 baꞈ g'a ve ceˇ 100 pa ve 100 naˉ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 200 pa le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 29 nyi, 2507 hk'awꞈ htaˇ paw a ve teˇ moˍ le Oˬ, 300 pa taˍ leh 900 pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve ceˇ 700 baꞈ naˉ. Hk'e te leh le, 600 pa awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 30 nyi paw a ve teˇ moˍ law k'o naˉ, ha pa chi awˬ hk'aw lo paw a ve law k'o, 400 pa taˍ leh 900 pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 600 baꞈ g'a ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ, 700 pa htaˇ paw a ve teˇ moˍ law k'o, 500 pa taˍ leh 900 pa 500 baꞈ g'a ve ceˇ. Le hk'e te leh awˬ, 800 pa le 700 pa law mehˍ, chi kaꞈ 700 pa teˇ law mehˍ le, 700 pa paw a ve chi kaꞈ na kaꞈ na maˇ g'a le, a cuˇ yaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi kaꞈ le ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh 31 nyi 700 pa paw a ve teˇ moˍ le, awˬ lawˉ teˇ moˍ 400 baꞈ g'a, nyiˇ moˍ teˇ moˍ 300 baꞈ le, hk'e te aˉ leh awˬ moˍ teˇ moˍ 800 pa 900 pa 200 baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o, chi ve chi meh le, 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve teˇ moˍ k'oˆ law mehˍ. Le 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve, hk'e k'o a shaꞈ hk'aˬ ma g'a cawˬ cawˇ ve teˇ moˍ g'a ve le naˍ le, a ciˉ paw daꞈ nyi shaˍ sa taˇ piˇ la kaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na g'a le, a cuˇ yaꞈ ve sa taˇ chi ภาษาทางราชการ te k'o le, nehˉ hui ve hk'e le maˇ heˆ naˉ hk'e k'o, 2567 hk'awꞈ le, chi hk'awꞈ le hk'e k'o, 2507 hk'awꞈ ve a paw nyi shaˍ le, a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ oˬ ve teˇ moˍ law mehˍ le. Le a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ oˬ ve le hk'e k'o, 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve, hk'e k'o 60 hk'awꞈ biˇ oˬ ve awˬ g'a tuˬ yoˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ 60 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ oˬ ve naˉ. Hk'e te leh g'a ve maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ ve a k'oˆ ma, a jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Le 1 ha pa January ha pa paw a ve teˇ moˍ law k'o, 800 baꞈ ceˇ. 1 ha pa January ha pa 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve 900 baꞈ g'a ve k'oˆ law le. 1 ha pa January ha pa 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve 900 baꞈ g'a ve. Le hk'e k'o, 1 ha pa January ha pa 2507 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve 800 baꞈ g'a ve. Le hk'e k'o, 2 ha pa February ha pa le paw a ve teˇ moˍ 700 baꞈ. Le hk'e te leh, 6 ha pa le paw a ve teˇ moˍ 600 baꞈ. 7 ha pa paw a ve le 500, 400, le 300, 200. A loˬ, le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ na maˇ g'a le, a cuˇ yaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve chi le hk'a dehꞈ na maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ le, teˇ g'aˇ ve a 100 baꞈ hteˇ k'oˆ k'o chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ g'a ve maˇ shu daꞈ law mehˍ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Hk'e k'o hpu 100, teˇ g'aˇ ve a 100 baꞈ g'a ve naˉ le chaw mawˇ teˇ hpaˍ 11 nyi taˍ leh 13 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le, awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ loꞈ la tuˬ ve awˬ 11 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ le, 1 ha pa January ha pa 2495 hk'awꞈ ve teˇ moˍ le, 300 baꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. A ma te g'a ve maˇ shu daꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. 2495 hk'awꞈ g'uˇ suhˍ paw a ve teˇ moˍ, chi 1 ha pa 11 nyi 3 ha pa maˇ chi ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ, 300 baꞈ naˉ le. Hk'e te leh, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo te leh 31 nyi 12 ha pa 2195 hk'awꞈ htaˇ, ha pa chi awˬ hk'aw lo paw ve teˇ moˍ naˉ le, 300 baꞈ 12 nyi, 3 ha pa March ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh 3 ha pa paw ve teˇ moˍ law k'o le, 13 nyi, 3 ha pa htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le, loꞈ la ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ law mehˍ le. 2 ha pa le, 3 ha pa naˉ le, paw ve awˬ ha pa kaꞈ maˇ k'awꞈ shu daꞈ law le. Hk'e te leh, oˬ le, hk'e k'o awˬ leuˉ law k'o le, 3 ha pa March ha pa 20 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui บัตรประชาชน yuˬ leh ธนาคารพร้อมเพรียง awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. ธนาคาร nawˬ hui chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le พร้อมเพรียง caˇ ve law k'o, ve hk'aw loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o, 1 ha pa ve 200 baꞈ g'a ve kaꞈ le, nawˬ hui 1 ha pa le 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 loꞈ la chehˇ ve เงินคนพิการ le พร้อมเพรียง ธนาคารบัญชี caˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A lo sa taˇ chi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ daꞈ heˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ na cehˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na cehˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ ha pa paw a ve awˬ hk'awꞈ paw a ve kaꞈ k'awꞈ te shawˍ piˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ le, a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ naˉ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ paw a ve ha pa caˉ daꞈ ve law le, hpu loꞈ la ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ law mehˍ. Hk'e k'o, 11 nyi teˇ moˍ le, 12 nyi teˇ moˍ, 13 nyi teˇ moˍ leh 20 nyi teˇ moˍ le, 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ คนพิการ teˇ moˍ toˉ k'o 1 ha pa ve 200 awˬ peuˬ laˇ htaˇ g'a ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ a ve mehˍ le, nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chaw mawˇ hpu g'a caˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรประชาชน yuˬ leh le, nawˬ hui chaw mawˇ hpu g'a caˇ chehˇ ve พร้อมเพรียง k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo ca chehˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ca k'awꞈ g'aw nyi shaˍ le, ngaˬ kaꞈ maˇ na cehˬ daꞈ le, sa taˇ chi awˬ lawn piˇ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve naˍ le. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ le ca chehˇ a nyi mehˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve บัตรคนจน g'a caˇ chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ le, บัตรคนจน cawˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o ha pa suhˉ suhˍ nyi, 3 ha pa March ha pa htaˇ law k'o, caˬ hkui hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ a mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, caˬ hkui hk'aˇ awˬ mawˬ daꞈ a le nawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ lehˬ, chi ma e ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ 1900 g'aˇ loꞈ la law le. Facebook fan page hpawˇ, YouTube hpawˇ 691 g'aˇ chehˇ a law. Hk'e k'o loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ nyi ma suhˍ awˬ ha maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˇ laˇ kaꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh awˬ YouTube hpawˇ kaꞈ le maˇ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Hpeh yawˇ le, hpeh yawˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ. Saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le cawˬ mehˍ le, bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ ve caˬ hkui hk'aˇ awˬ ve teˇ moˍ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ nawˬ yuˬ e laˇ tuˬ yoˬ naˉ le, nawˬ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, nawˬ ca yuˬ la hpehꞈ ve yoˬ. Bawˆ sehˉ tuˬ hawˉ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ mehˍ le, heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ awˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ naˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ.